Mnyamata uyu mukumuonayu anaphedwa mowawa zedi atachitidwa chiwembu ndi mkazi wake komanso apongozi ake kamba kuti apongozi ndi mkazi wakeyu amafuna azipangirana share mamuna mmodzi. Muionere nkhani mpaka pa mapeto kuti muimvese bwino lomwe. Tamva ndipo tionera mpaka pa mapeto koma zitheka bwanji mmene ndili ine nkumafuna kugwiritsa ntchito tawelo imodzi ndi mayi anga kuchipinda. Anthu awawa ndi ndani? Anthu pawoko ankatinjiza anthu awa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku anthu awawa umawayendera bwanji. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwitsa anthu mukugulisazo. Tilankhuleni ku inbox kuti mumve zambiri. Nkhani yonseyi inayamba pa 21 June 2025 pomwe apolisi analandira call kuti kudera la Andhra Pradesh kuli nsinje ndi nkhalango yowirira ndipo anthu apeza thupi la munthu wakufa kumenekoko. Apolisi atapitako anapeza thupilo loti layamba kuola komano munthu amene yuyu ndi ndani no nanga nchifukwa chani anaphedwa. Nkhani yanga yonseyi kuti muimvese bwino ndi ikambe kaye mu reverse. Kudera lina lotchedwa Janaki Nagar kunali mzimayi otchedwa Sujata yunayenso poyambapo anazabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula ndipo atakula anakwatiwa banja nkuthanso ndi kupezeka kuti ali single mama. Pakutha zaka Sujata ankagwira ntchito yokilina ku kampani ya private yongongoza ndalama kwawoko. Sujatayu anali single mother yemwe anali ndi mwana wa zaka 22 dzina lake Aishwarya omwe onsewa amakhala limodzi umoyo ovutika zedi. Sujata anali ofunafuna mamuna otamukwatire mwana wakeyu ndipo patadutsa nthawi kunabwera mamuna ozamfunsira banja dzina lake Tajeshwa anali dansa ndipo amaphunzitsa ana kuvina kwawoko kuphatikizapo analinso Land Savia ndi munthu yemwe amayang'anira malire amalo a anthu kuti pasazakhale kukangana kwa malowo kutsogoloko. Anthu awawa anakwatirana pa 18 May 2025 ndipo unali ukwati osangalatsa ndipo zonse zinatha bwino lomwe. Komano pa 17 June 2025 kungotha mwezi umodzi chikwatiraneni kummawa kwa tsikuli Tajeshwa anatenga njinga yake ya moto ulendo wopita ku ntchito komwe amakonda kupita kukapanga za malo kuja ndipo kuchoka kumene kuku sanabwererenso madzulo a tsiku limene lili. Achibale anayesa kumuimbira koma simapezeka. Anayimbira achibale ena ndi ena komanso kuphatikiza anzake kuti mwina wapita kumenekoko koma yankho linali loti palibe yemwe anamuona Tajeshwa. Brother wake wa Tajeshwa anapita komwe amaphunzitsa ana kuvina koma kumeneko sanapezekenso. Mmawa lotsatira linapitanso Tajeshwa osaoneka ndipo apano nkhani inakasiyidwa m'manja mwa apolisi ndipo apolisi anayamba ntchito yawo. Mlandu unavuta apolisi zedi chifukwa amati akayamba kupanga kafukufuku kuchokera mbali iyi umakathera kumapeto kwa njira osapezeka olakwayo. Uthenga unafalikira m'mapolisi station osiyanasiyana kuti kwasowa munthu ndipo apolisi analengeza malo osiyanasiyana za kusowa kwa Tajeshwa. Ndipomwe pa 21 June yapitayo alimi ena akupita kuminda yawo ya around kumenekoko akudutsa malo ena anamva fungo ngati la chinthu choola choncho. Atayang'anisisa anapeza thupi la munthu wakufa. Apa ndipomwe ankayimbira foni ku polisi ngati muja momwe ndinalongosolera poyamba muja ndikukhulupirira mwayitolerano pati imeneyi. Next ndifotokoze zoti anaphedwa bwanji nanga anamupha ndi ndani. Thupi lija litatengedwa kupitisidwa ku chipatala apolisi anadziwa kuti ili linali thupi la Tajeshwa uja osowa uja ndipo anayitana makolo a Tajeshwa kuti azasimikize za thupilo. Makolo ake anafika ndipo anali osweka mtima poona kuti analidi mwana wawo poona chibangiri mu mkono komanso tatu yemwe anali naye pa mkono pake olembedwa dzina la mayi yake Ama. Analira makolo mokweza koma nanga kulira kunathandizanji zinthu zateno kale. Apolisi ataona thupili bwinobwino anaona kuti munthuyu wachita kuchekedwa ndi kubayidwa mpaka pa khosi. Izi zinadziwisa apolisi kuti sinali ngozayi koma zifwamba zinatengapo malo. Apolisi anayamba deep investigation poona kuti Tajeshwa ankapanga za malo mwina ena ake sizinathe bwino ndiye amukonza koma ayi ndithu sizinali choncho. Komano pa Jamaiko anzathuwa ndi otukuka amakhala ndi ma street cameras pena paliponse choncho anapeza malo ena footage
footage yoonesa Tajeshwa akutengedwa pa galimoto momwe munali azibambo atatu iye nkukhala wachinayi, koma ooneka kuti ali comfortable kukhala ngati akudziwana nawo ndithu. Akuyang'anayang'ana ma CCTV camera ena anapezeka wafika pa shopping mall ina kwawoko zonsezo zinamacha last location ya nambala yake ndithu. Ndipo popeza kusesa timayambira nyumba, apolisi anayamba kupanga check call record ya Tajeshwa kuti mwina pali yemwe amalumikizana naye, koma panalibe china chilichonse chodabwisa mu call record yake. Ndiye paja apolisi sakhulupirira munthu ina aliyense anayamba kupanga check nambala ya mkazi wake wa Tajeshwa, koma anali odabwa kuona kuti mkazi kuchokera pa 4 days before wedding yawo wakhala akulumikizana ni nambala imodzimodzi yomweyo kopitirira ka 2000. Makho ena omatha even 1 hour akulankhulana, komano akayang'ana ma call record a iyeyo ndi mamuna wake zinapezeka kuti analankhulana ka 120 times chikwatiraneni kokha basi. Anthu awawa atakwatilana anali nditi mipungwepungwe toti mkaziyo amakhalira pa phone nthawi zambiri, ndipo akafunsidwa kuti amalankhulana naye ndani iye amati ndi mayi yanga ndanzanga. Apa apolisi ndi zikayiko zochuluka anatengera mkaziyo ku polisi kuti amufunse ziwiri zitatu, koma apolisi sanavutike naye kumufunsa yekha. Anayamba kukamba zilungamo zake, ndipo after kukamba zilungamo zimene zizi changu apolisi analunjikanso kwawo kwa mayi yake ansikanayo Sujata nkukamunjata. Anthuno mafunso ochuluka anafika mmitu mwawo ngati mmene inunso mukudabwira Sujata ayuno nkhani ikumukhuzira pati nanga ndi zilungamo zanji zomwe nsikanayo ananena ku polisi. Ngati pali madzi imwe anikaye pomwe ndikupitirira ndi nkhani mukamva kaye izi. Ani mwinatu nkutheka ena mukusamba mosalekeza mwezi mwaonanso, ena simukubereka kuyesa izi ndizi likango BP sugar ndizo sausa zambiri zati mbwe nthupi masiku anozi. Kodi ndikuvutika kumene koko munayamba mwayesapo traditional herbal master wakuikwendeni yemwe amathesa mavuto monga ndatchulawa ndi ena ambiri kulikonse komwe muli m'Malawi muno. Sazitukumuka yekha kuti ndimatha ine ndimachita izi, mutazamutame ndinu mukazathandizidwa ndi mavuto muli nawo. Tangolankhulani naye pa 0988677080 kuti akuuzeni zina zambiri okha zomwe amatha. Apolisi atayang'ana call record ya Sujata omwe ndi mayi yake ansikanayo anapeza kuti nawonso mayiwo ankalumikizana ni nambala ija kambirimbiri kosawerengeka ija yomwe mwana wake ankalumikizana naye ijanso kopitirira ka 2000 ija. Nambala imene yotchuka chonchi inali ya mnyamata wina otchedwa Trumo Lao uja yemwe timati ndi bwana wakujaku komwe mayi yake antsikana uja amagwira ntchito yokilina kuja. Sujata amene ndikukamba apayo yemwe ndi mayi yake ansikanayo ankagwira ntchito yokilina ku private company imene iyi, ndipo Sujata amene yuyu ankadyesa zipaso zake zoletsedwa kwa bwanayo masiku nkumapita. Ndipo ulendo wina Sujata anadwala ndi kumakhala pa khomo ndi kuuza mwana wake apita azikamugwirira ntchito m'malo mwake. Basi tu bwana anati kuona nkhope ya fresh kamwendo kase ati apa ndi machedwa, ndipo bwanayo anayambanso nkumugayira utomoni nsikana uja ndi kusiyanisa kuti na mwana uyuyu ndiye ndi machedwa mwa mayi yake. Choncho mayi aja atabwerera ku ntchito kuja anadabwa bwana sakumulabadira kuyesa kuzibooster, koma bwana sakuonesa interest apano. Ndipomwe anadziwa mayiwa kuti kumbuyo kwa kudwala kwawoko zipaso zolesedwa za mwana wawo zimathyoledwa. Numukudziwa masingo mamawa nawonso amakhala ndipo ochotsera nkhawa zawo, naye uyuyu Sujata pothesera nkhawa zake panali pa bwana wakeyu Trumo. Kenako mayi anabwera ndi plani yake inali yoti mwana wawoyu amupezere mamuna akwatiwe, kamba kuti mwana wawoyu analino muchikondi chenicheni ndi abwana aja cha ziphuphu ndi nkhope. Ndipo zinatheka anapezadi mamuna ujano ndiye ndi uja timati Tajeshwa ophedwa uja. Mwanayu koyambako ankakana kukwatiwa ndi Tajeshwa amene yuyu, koma mayi yake anapanga zakuthekera zoti banja likhalepo, ndipo zinatheka anakwatirana. Koma ngakhale zinali choncho nsikana uja amalumikizana ndi Trumo, ndipo utomoni amagawanabe. Apano Trumo anayamba kudya kuwiri mayi ndi mwana.
mwana, ndipo mayi atadziwa kuti Trumo ndi mthira kuwiri. Akuthira kuwiri anamuchenjeza Trumo kuti amusiye mwana wake chifukwa iyeyo panopa mwanayo anakwatiwa, koma Trumo anayankha kuti sangasiyane naye ndipo ali ndi plani yoti angomupha mamunayo azikhala ndi onse awiri, mayiyo komanso kuphatikizapo mwana wawo. Onse muutatu wawo anagwirizana nazo kamba kuti Trumo amene yuyu amagula buledi ndi mkaka anali ndi kashi ndithu. Kenako plani inakonzedwa ndipo Trumo anapeza anthu atatu oti asewere plani imeneyi. Mwa anthu atatu amene wawa panali munthu mmodzi yemwe anatumizidwa kuti akapange ufrendi ndi Tajeshwa, ndipo after few days munthu uja anauza Tajeshwa kuti kuli anthu akufunikira kukawapangira inspect malo, ndipo anagwirizana malo okakumanirana. Ndi ajawa imaonesa CCTV camera akukwera galimoto aja. Basitu atalowa mu galimoto mbayebayeni ndi mipeni nkufera pomwepo, ndipo anaganiza zokamutaya kutali kuja anamutaya kuja anthu nkukamupeza ndi kuimbira foni a polisi. Pa 24 Juni ndipo omweno a polisi anagwira mkazi wa malemuwo, mayi yake, Trumo ndi ena aja anaphawo anthu onse okwana 8 mchitolokosi ndi kugamulidwa kupita ku ndende kwa zaka. Imeneyi ndiyo nkhani ndinali nayo kwa lero. Bora musayiwale kupanga share nkhani aneba amve nawo.